Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Acá gorí bála asó. Rait beci giyói, video banaidde. Ador muhabbote tái no fari ere banaidde, noóile no banaitam. Kiyá hoilé, zindigi hoóde nan Allaye ekbar de de. Hámica hámica Allah no de. Insán hoóde íba duniyattú furai zagói. Ere Falestinor maincólla uggwá Greta Thunberg buli hoó ere uggwá maiyafua. Zibáye Falestinor maincólla hodún endilla ration loiyóre, hána loiyóre zaibolla buliyóre toiyari goijjé. Zar, zadde cómot mazé ítarare endilla Italittún ítarare mani escort dil, yar baade Turkittún escort dil, endilla tarar sáñt dil. Te ere añí onorare dahái live or mazé soler, in Greta Thunberg or live video eriya. Ere Bangladecor uggwá manúic asé, harek bout country r manúic ókkol asé, ere deikkóm de Bangladecor uggwá murubbi manúic asé. Yar baade zaiyóre giyar uggwá manúic asé, Pakistanor. Ítara video sáñte hotábattá hoódde fúna giyé, beci ferecani óiye tarar video saiyóre, tarar video dekíyore. Te íba óilde ehónor real life, ítarar giyare, ítarar zin niki system asé budor mazé, e budor light, current or system asé, inore hack goríyore, inore no zole fán gorí diye, ek lombor. Dui lombor mazé tarar communication system ziba asé, ibare bon gorí diye. Yar baade ítarattú satellite loiyóre rabta asé, satellite loiyóre connection asé. Ere dahá zadde endilla ya, kiyal gorí sai fariba. Ítara satellite loiyóre contact or mazé asé ítara. Añí mobile ottu mani beci deri ór saidde. Prai 10, 20, 30 minitor ítarar hóbor kiyal gorí zañsai gorí saidde. Ehón beci live or mazé, beci hoile beci video r mazé, beci zagar mazé live iba soler, fura duniyar mazé, YouTube or mazé, top level or mazé ehón live iba soler. Kiyólla hoile iba uggwá beci dhoóñr uggwá endilla ekkán hotá boni giyé duniyalla buliyóre. Hodún maincóre ziba Greta Thunberg buli hoó maiyafua asé, ibare yar age ekbar accíl de time ibar mazé dóriyóre gireftar gorí félaiye, gireftar goríyore yar baade bout dilla ibarore elzam lagaiye, yar baade edi félaiye. Yar noya goríyore elzam lagaiye de. Endilla Hamasor surungor mazé goille de ere hodún hagos fottor faiye, zindin dostabez buli hoó, zindinore faiyore e Greta Thunberg hoódde maiyafua ibare, mani Hamas loiyore link asé, Hamas loi connection asé, en hoiyore bodnam elzam diye. Yar baade ehón buzidde maiyafua ibar zodi ar ebbar zodi dóra haram gele, iballa tight óibo, iballa óite fare muckilat baribo. Yíano dahá zar. Yar baade ar ehón Greta Thunberg tara beci mani, halot ítara doriyar uzu bar mikká sar ere but beci hotá hoór, fúniyo. Ítara satellite mobile ottu hotá hoór de. Ítarar network beci hom. Ere budore mate dahá zar, mate dahá zar. Ere hodúnor rabta hári giyói, ar hodúnor zin connection asé, ítaralla hotá hoódde. Ú dec dahá zar. Zene? Ú light zoler, durur dec. 250 kilometer accílam goi, foila cúrur mazé aró homi zagói. Falestinor hañsé hañsé giyé. Acá gorí onora buzí faribá. E video banai de añárar koume hodúne endilla hóborore share goródde, Greta Thunberg tarare dóri félaiye enkor. Te yián aijó dóijje de ennan confirm no, dóille añára live or mazé dekíyum, añára hámica ekká nozor rakí, ar bad decor hóbor beci fúni añí, hás gorí ere nizor koumor hóborottún aró beci rakí, Falestinor hóborore. Yar baade añára dua goríyum ítaralla, ki gorí fariyum, raitor mamala. Ítaralla dua gorón. E YouTube or mazé mui ehón saiyum de YouTube ot goliyóre, bodda bodda dhoóñr dhoóñr channel ókkolor mazé, 17 ore channel or mazé live soler. Buijjó né? Te live añár mobile ot sári diya foribo ladde. Dua gorí añí onoralla video update gorí di. Yar baade Greta Thunberg or live iba añár YouTube or mazé añí share gorí, onora sai fariba. Live connection gorí dim. Assalamu alaikum. Ere Greta Thunberg ore dahá no zatto, maiyafua ibare. Ó Allah. Uggwá bedeni koum óiyore, hodún bedeni maiyafua óiyore, Aziya Folostinor maincólla hondila gorér. Ítarar budor mazé, ítara hoódde, endila hono hóraf sis nái, hóraf samana nái, endila black samana nái, ziínoré dabai ocúd, gura fuaindór hána, gura fuaindór dud, ar endila ocúd fottor iín, ar hána racon iín, iín loiyóre zadde enkor. Ítarar kafela bicí bodda, ítarar bud bicí, te baade ítara zar, himmot gorí. Allah ítarare kamiyab gorouk. Hás gorí Folostinor hotá, Gaza Cityr hotá zodi ere añára zodi video mazé hoiyé engele, YouTube ot dani kobul goittó nosá. Buzí faijjó né? Te ere añí mobile ottu sair, onorare mobile ottu daháir. Iya signal bilkul jam ói giyói, time dibar mazé. Satellite or contract ot haçi giyói, ítarar network bilkul level ai, abar kúlile open goijjé. But arekkanor mazé. Te ítarar uggwá uggwá batti asé. Endila dahár. Ere hodunor mazé satellite asé, wa system. Satellite loiyóre contract zari asé, camera, digital camera loiyóre system join goijjá asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I want to say to the people of Gaza and to all the Palestinian people that you are in my heart. You are not alone.